tienila tu a spampi prima che te la tocco dentro andate a impugnarti quando vai per la trazione non vedo la faccia dopo se sbagliano e ci sei di te maledetta perché ti ho seguito a te porca trota state complicando la vita ma va di qua basta che l'allarghi minchia guarda il Leo forca trota di qua no eh che era meglio era meglio di qua eh allora mi segui eh allora mi segui bastardo bravo bravo no non mi piace mi sono messo qua male aiuto aspetta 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 no stimo gira al contrario che sfida eh sì eh però la tiri fuori aiuto aspetente taglia l'albero taglia l'albero taglia l'albero taglia l'albero dei taglia l'albero è che fa niente fa niente aspetta ce l'ho si è agganciato nello zaino aiuto sta strozzando si è strozzato si è strozzato il Leo lasciano lì Renzo lasciano lì lasciano lì che serve e la protezione e fagliela capire fagliela capire che serve la motosega te t'ho visto giù nel torrente sei passato giù 150 km all'ora mamma mia ma lui là mi si è buttato a parare lui là c'è la pianta in mezzo meno male che c'era la piantina